Animes que llegan a Crunchyroll. Tokidoki Bosoto Roshiago de Dereru Tonari no Alyasan. Estreno el 3 de julio de 2024. After School Hanako-kun. Estreno en otoño 2024. Arifureta. From Commonplace to World's Strongest temporada 3. Estreno en otoño 2024. MF Ghost temporada 2. Estreno 2024. Nare. Cheer for You. Estreno en julio de 2024. No Longer Allowed in Another World. Estreno en julio de 2024. Witch Hat Atelier. Estreno próximamente.